Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kan namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Bella ciao, ciao, ciao. Stamattina mi sono alzato e ho trovato l'invaso. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire. Bueno, Diyos maray na hapon sa Tuyaga, boss. Welcome sa programang 2D sa GB. Aldaw na Sabado, sa 24 na tabi kan bulan na Abril 2021. Tangara ni Congressman Joey Sarte Salceda kanikaduan distrito kan probinsya ni Albay. Siringman sangara ni Kuya Nalds Baldo dyan sa kontrol. Ako po si Councilor Nong Dawal kan Manito Albay. Kasabay niya ito sa pagdarakan programang ini ang samuya pong pagiriba dyan sa 2D Congressional Office. Sa panginginot kan samuya po Chief Operations Officer si Justin J. Bulanios with Kuya King, the Weatherman Reginaldo. Diyan man dyan si Sir Mondaen with Sir Toots Di Solo, Sinman Sir Willie Esplana, Ian Buena, Jos Barcelon, Siringman si Carla Briones and Genros Andes, with our admin and muses, Ate Hazel, asinman si Ate Herika. Kami ka boss, naglungumusta. Nangungumusta si naglalaom na kamapuna sa maray na kamugtakan sa mga oras na ini. Padagos po ang samuyang pagsador sa lambang saro sa tuya na padagos na magingat kontra po digdi sa COVID-19. Sa paagi kan pagsunod para sa mga simpleng health protocols na pinapautob sa tuya, arog po kan pagsuulot nin face mask, siringman nin face shield, pati po ang pagmantinir nin physical distancing, lalo na po kung medyo dakul po ang tao sa sarong lugar. And ang paghugas ng kabot, sa paginin tubig asinin sabon, pati naman po kang pinag-aapod niya tong hand sanitizer o ining mga alcohol. So mga naghapot tabi sa kuya kung tinutugutan da tabi ngunyan ang mga handaan asin inuman sa fiesta. Ang simbag po kan sa kuyang nahapot, Kuya Nalds, mataginting na no. Dahil tabi pinagtutugutan ngunyan ang crowd gathering. Sa bagay sa irarong po kan manlain-lain bagang quarantine status,
ang pagtiripon-tipon, talaga pong ipinagbabawal yan. Kung igwaman, halimbawa, ang pagtiripon sa simbahan, igwa sa nabagatabi inin porsyentahe nin tawo na tinutugutan na maglaog po sa simbahan. Siring man sa manlain-lain po ng mga events. Pero ang mga contact sports nga ni, pinagbabawal pa man giraray. So lalo na siguro yan na nagtitiripon-tipon during fiestas and other gatherings. Na day na po na sisierto, day na naasigurar ang pagmantinir kan minimum health requirements. Kaso bago nga ni dyan sa naagihan kong lugar, dahil ko nabanggiton, perte Kuya Nard sa Karakanan, biyong nagsusurusuan sa tao. Araw ka nang mangyayari, di ba? Sa piyestahan baga, araw ka nangyari, nag-uurumul-umul ang tao. Dahil mo na nga ni, maraman ko na ang mga iyan may mga ano nga rin ka ni, burubit-bit na virus. Lalo na dyan sa irinuman. Dyan baga sa irinuman, kung minsan nag-aradukan ang mga parainom ta, dahil na nagdadarangugan dahil sa ribok. Lalo na kung igwanin video 5, nako. Talsik laway sa mikropono, maski sisay nan mina gamit kan mikropono. Dahil ta naaram ko na ramog-ramog na yan in virus, kaputan mo tapos makagawa kan mata mo, nako, diro-diritso. So siguro ang magayon na simbag dyan sa kahaputan, kung tinutugutan ang karakanan as in irinuman sa piyesta, ang pinakamagayon na simbag dyan, iyo po na balik-aralan niya to, balik-aralan niya to tabi, yung pamamaagi kung paano natatransfer ang virus. So ang virus bagatabi kang COVID-19, natatransfer po yan sa paagi kan sa tuyang laway. Kung kita po naghatsing, kita nag-aabo, kita nagtataram. Asin ang laway na yan, kung minaog pa po sa mga limbawa, digdi sa ini sa may console, pag tuminalsik ang laway, digdi kan sarong announcer na igwanin COVID, although asymptomatic siya o dahil simptomas, pag nakaputan araw kayo, nagkakapot kami digdio, tapos guminatol sa samuyang dungo o ngimot o mata, kinagaw mi kan kamot na nakadot-dot kay itong laway na igwanin COVID virus, rimate. O araw na sana po kaya na sa tuyang isipon kung nagaplano kita na maghanda o magpainom during our fiesta. Iyan po sa tuyang isipon na ang COVID-19, ang transmission po kaniyo ang pag-ulakit kayo ni sa paagi nin liwoy. O iba ko kumalingawan, Diyos mabalos palan sa gabos ng mga nasa frontliners kunyan. Lalong-lalo na po ang mga healthcare workers niya to. Napadagos na nagtatrabaho, nagsasakripisyo asin na kinakagan sa indang sadiring seguridad. Tangan nilang na maatamanan kita kontra di sa COVID. Maraming salamat po and God bless you. Maray na po sa mga parantabay niya to sa bilog na probinsya ng Albay, partikularmente po digdi sa 2nd District, dyan sa Rapu-Rapu, sa Manito, digdi sa Ciudad de Legazpi, dyan sa Camaligas, Indaraga. Maray na po man dyan sa tawag dito, dyan po sa Santo Domingo, Albay. May nag-text sa kuya ka nakaaging Webes, day ko po nabasa. O sabi ni Jocelyn Villanueva, dyan tabi sa Putyao, maray na hapon daa sa gabos ng mga taga Putyao. Dyan po sa Pilar, Sorsogon. Maray na hapon man tabi sa Emojo.
Sabi man ni 9261, kagawad pirmi ako nagmamati sa'yo. Avid listener kan DCGB. Maraming salamat po, 9221. Sa sayo mo pong pagtiwala sa Samuya digdi sa DCGB. Matataod pag ulay-ulayan niya to an saro pong informasyon na sa tuya pong nahinirib. Inihalos garuman sa ni kadugtong tabi mga katudi kan pigdiskutir ko kan mga nakaaging aldaw. Ini pong kamautan ni Congressman Joey Sarti Salceda na tawang po nin focus. Tawang po nin importansya ang pag-adal po kan information technology. Ang sabi niya bagatabi kan mga nakaaging aldaw na ini pong pagtaon nin importansya sa information technology, iyo po ini ang mapreparar kan sa tuya pong mga kaymanwa, lalong-lalo na yung mga millennials, as in mga bagong tubo, tangani po makapagpartisipar sa manlain-lain na aspeto nin trabaho kan nakapalaog po digdi sa pinag-aapod na Fourth Industrial Revolution. So ini pong mga bagay na ining kagustuhan na ni o plano ni Congressman Salceda, garo bagatabi na tawan nin espesipikong importansya kan magkaigwa po nin sarong survey kung ano da atabi ang mga fastest growing jobs around the world. Ano ang mga pinaka bago na klase nin mga trabaho situated within ini pong namamatayan niya tong pandemic asin sa maabot pa mga panahon. So ini po ang pag-ulay-ulayan niya itong mataod-taod, nakalista po digdio kung ano-anong mga trabaho sigon po sa pag-aadal kan emerging jobs reports. Ano ang mga trabaho na available mo niyan sa mga iba-ibang lugar, runa, nasyon, sa bilog na kinaban. Asin kasabay po digdio, yung mga nabanggit ka ito ni Congressman Salceda na mga trabaho or mga job title and description na kung saan shoot na shoot yung sa pigaagad yung preparasyon kan mga Pilipino sa lado kan information technology and artificial intelligence. So kumbaga ini ang hot stuff mo niyan. Ining mga trabahong ini, trabaho. Mataw-taw pag ulay-ulayan niya to yan ano. Ano nangyari duman sa mga community pantries? Success? Success. Masingani duman po sa nasyon kan Timor-Leste. Ay, ang East Timor. Igwa naman duman ki mga community pantries. Hasta sa mga presentipalan, ang Timor-Leste. Ang Timor-Leste. Pero po yan na nasyon dyan sa may baba niya to. Dati pong nasasakupan niyan kang Indonesia. Pero yan sa dating North Kalimantan. Hasta sa presente, sarado pa po sindangon yan sa Kinaban. Ang mga airport ninda, sarado. Dahil nga ni po sa pandemic. So igwa naman dumanin na community pantries. Sa mga Pilipino databi duman, medyo na dipisilan man kan sa indang paghahanap buhay dahil nga ni sa lockdown anasambit ng nasyon.
Nagiinit abi ang siltikan kaini ni General Antonio Parlade, ang tagapagtaram ka National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Asin man ang nagkapirang mga senador. Ini po matapos na apudon ka nasambit ng general ang mga senador niya to bilang mga estupido. Ini pong naging reaksyon na ini ni General Parlade. Bilang kasimbagan niya man, duman sa plano kan mga senador na halian daanin pondo. Ini pong task force na niyo ang trabaho man sa nadakan niyo mag-red tag. Duman po sa mga grupo, mga individual na pinagtutubudan ninda na kalaban kan estado. Uyugon mo Inibaga tabi si General Antonio Parlade, Bicolano ini. Taga dyan ini sa Ligao City, Asingaro, alumnus ini kan Bicol University. So nagiinit po. Nagiinit ang sintikan kan mga ini Asin sabi po ni General Parlade, willing man daw siya mag-resign. Ang sabi man kan iba, sige na nga niya. Hoy, may nagkatira pala ng mga establishmento digdi sa Tuya. Mga opisina ang naka-lockdown o sarado. Pon kan anong pizza kan Biyernes? 23 ade. Ayaw ng BU Admin Building, Provincial Government of Albay, Albay Wildlife, etc. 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 Ilingon na lang po nindo ang public advisory na pinag-issue po ni Mayor Noel Rosal. Nasambit pong temporary total lockdown kan nasambit ng mga opisina. Saro masana po ang mayor na katuyuhan tangani po na ma-disinfect nasambit na mga edipisyos asin mga opisina. So nag-aapo tabi ko na may mga pinag-aagad na mga dokumento kung mapasirin dyan sa munisipyo kan manito. Wara man po. Kamu po kung halimas na kamo within the province of Albay or within the Bicol region, wala man po na pinaghagad na dokumento kung madyan po kamo sa manito. Siguro ini sa mga gusto magkararigos dyan sa mga lugar dyan sa manito na mga magagayon pagkarigusan. Pero ang aram ko po dyan, sigun kay Barangay Kagawad Liron, kay Carlito Liron, dyan sa Barangay Kawayan, garo sarado ng unang unyan ang Dalipay. Yung Dalipay, yung sarong parte yan kansalog dyan sa Kawayan na magayon pagkarigusan. Garo po sinarango na ninda tangani pong makontrol ang paglaog kang tawo dyan po sa nasambit ng barangay. Hoy, maray na hapon and happy birthday palan. Happy birthday kay TESDA Provincial Director, kay PD Ruth Dayawin. Happy birthday Director Ruth. May you have many more birthdays to come. Amiga tayo ning maray, madali ni pagranihan. Asin matyagaan magpaliwanag sa indang mga programa dyan sa TESDA Albay. She's crazy like a fool. What about Daddy Cool? Kulibat ko palan. Ano pala nangyari duman sa apelasyon ni Congressman Joey kay National Statistician UC Claire Dennis Mapa na para mientras mo ng punduhon databi ang face-to-face data collection kanasambit ng opisina para sa National ID System. Ini po ang pakihuron po ni Congressman Joey Salceda matapos na magkaigwa po nin 633 na individual sa Albay
444 kayo ni duman sa munisipyo Kampulangi Daddy cool. na nagkaigwa po ni problema sa COVID. Na-quarantinan mga ini dahil po sa nakahampang inikan na mga enumerators databi kang PSA na nagpositibo sa COVID-19. Like a fool. Iyo mananggad na obserbaran ko mananggad na garo nga daw taday ko na ini tulos pinaabutan nin abiso na pundon ho na dahil nga ni sa nag-surge baga kita bako. Nagkaigwan nin pagsikad kan bilang kan mga COVID positive. Bakulan duman sa Metro Manila kundi sa iba-ibang lugar kang Pilipinas nata daw mananggad ta day tulos ini naagapan. Daddy cool. Dapat siguro ikag dyan sa protocol o dyan sa mekanismo kan IATF na once na nagkaigwa po ni na pag-increase nin kaso nin COVID sa man na lugar, automatiko na kansilado ang gabos na mga aktibidades kang gobyerno asir kan mga pribadong sektor na nagpapatipon nin tao. She loves her daddy. Imagine mo ini 633 na individual ang naka-quarantine. Iyan makangalas man nga ni kaniyo, an makangirat man kaniyo, ta may mga may contact tracer man gayod na nagpositibo niya, paano na kan supig para kontak niya? Para riyo na palan sinda iko-contact. Contact me, I will contact you. Uyugan mo. I'm crazy like a fool. Oy, 30 minutos makalis na po ang alas 4 nin pagkahapon. Mabalik kami pagkatapos lang kayo. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, Ibuprofen and Paracetamol Alaksan FR. Isang alaksan tapos ang laban. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Marcoban GT. Para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Nido Jr. Para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Jr. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Igwa man mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi. St. J. Pharmacy Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Beer Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad?
Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes anak! Brand new at de kalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa na isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Sumali sa Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng kahit na anong Jim's Coffee products na may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre na may pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Sa July 24, 2021, magkakaroon ng preliminary draws kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos each mula Luzon, Visayas at Mindanao at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan may isang mananalo ng 1 milyong piso, 1 million pesos at 100,000 pesos para sa kanyang partner outlet. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for details. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2021. Namibidan sa albay, inadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Okay, thank you very much. Balik na kita sa satuyang programang 2D sa GB. Ngayon pong Sabado. Petsa 24 kan bulan na Abril. Ala! Maray na hapon pala kay Primong Sawa, kay former Barangay Kagawad Vicente Ballaran, kay Manoy Tonyo. Maray na hapon sa imo Manoy Tonyo, kay Pading Lito. Asin gabos po dyan na nagantabay sa Energy Development Corporation. Hoy, classmate Omel, Kernel Salvador. Magandang hapon sa iyo dyan sa Agdangan, Quezon.
Likewise kay Councilor Jimmy Tolentino ng Sangguniang Bayan ng Kabusaw, Camarines Sur. Maray na hapon tabi sa imo, sobrino. Kay Councilor Maynard Lat, dyan ho sa Unisan, Quezon. Magandang hapon ho sa inyo dyan. Sa kabus ng mga councilors po, lalo na itong taga-dito po sa probinsya ng Albay, sa pahinginot ni Board Member Giselle Richard Salceda. Kay Councilor Vince Baltasar, marinapon tabi sa imo, Konsi. Kay Councilor Dante Magallanes, dyan sa Daragalbay. Good afternoon, sir. Sige, luay-luay niya itong sabuton ini na mga top emerging jobs sa bilog na kinaban, including ang Pilipinas. No? Sabi ko nga ni Kasubago, few weeks ago, pinag-diskutir niya ito digdi, yung pagbubusol po ni Congressman Joey Sarti Salceda kan 2nd District of Albay. Digdi po sa mga technical vocational courses. Asin an pagbusol niya na an primary agency na yung TESDA na nag-implementar kay nipong programa kan gobyerno on technical vocational trainings maging sarong cabinet department in preparasyon digdi po sa pangangaipo kan bilog na kinaban kan mga trabahadores na igwa po ni theoretical knowledge and experience on robotic engineering as well as other artificial intelligence specialization na kan bago po mag COVID, halos day niya to iniuna dadangog na mga klaseng ini ni na skills. No? Ang mga kumpanya databi ngunyan, susog digdi sa brand new research kan emerging jobs report, companies are still hiring for those positions. Pero, dakulo na po ang nangyaring pagbabago dahil po sa eksperyensya niya to digdio sa COVID-19. Kaya ang mga posisyon databi na biyong buminuswang ninhuli po sa grabe pangangaipo, buminuswang, explosive growth. Naglaog na po digdio sa mga skills ining mga educators, healthcare workers, and sales people. Alagad, igwa na po nin bagong operating channels na pinag-aapod. Ini pong mga nasambit na mga posisyon, kaipuhan, maginasindang knowledgeable man sa mga pigaapod na digital content creators o creation sa digital marketing asin bilang mga e-commerce workers. Uyugun mo an. Ang bottom line tabi kay niyo mga tugang, iyo po na ang kinaaban ngunyan, ang mga kumpanya sa bilog na kinaban, siring man ang mga komunidad, grabe, labi-labi ang pangangaipo tabi, nin mga trabahador o trabahantes, naigwa po nin specialization, lalong-lalo na sa pigapod niya tong digital technology, robotic engineering, as in other related na mga fields. Oni po ang
tulong klase nin trabaho na kaipuhan digdi sa manlain-lain ng mga nasyones sa bilog na kinaban o yung pigapod na top 3 jobs on the rise by country. Daw kung tabi nindo at tibaad ko na kwalipikado ka mo digdi. Duman po sa Australia, ang nanginginot po duman na kaipuhan, iyo po ang healthcare and medical frontline workers. Ikadua, construction workers. Asin pantulo, professionals on the frontline of e-commerce. Iyo. So gabos ini po, dapat igwanin background digdi po sa digital technology or ining artificial intelligence. Duman po sa Brazil, kaipuhan ninda ang mga specialized medical professionals, technology roles, asin man pharmaceutical and research workers. O yugun moan. So research na damay pa. Sa France, number 1, supermarkets and retail. Number 2, specialized medical professionals. As in number 3, real estate. Germany. Aber daw, duman sa Germany. Ang nanginginot duman tabi, digital content freelancers. Hoy, maray na hapon pala sa mga taga-Jantabi sa Southern Luzon Technological College Foundation. Ako nakaantabay si Madam Rose Ray Quinto sa Quinto Ray sa FB DCGP News Online. Magandang hapon sa iyo, Madam. Sa Germany, ang kaipuan, number 1, digital content freelancers. Number 2, legal. Number 3, professionals on the front line of e-commerce or electronic commerce. Okay? Sa India, freelance content specialists. Number 2, social media digital marketing. Number 3, marketing roles. Sa Italy, number 1, education roles. Number 2, specialized medical professionals. Number 3, digital marketing specialists. O, dyan po sa Mexico. Number 1, specialized medical professionals. Number 2, business development and sales roles. Number 3, creative services. Netherlands, number 1, education roles. Number 2, specialized medical professions. Number 3, customer service roles. Singapore, healthcare, education and logistics and supply chain. Spain, education, specialized medical professionals and healthcare supporting staff. Sweden, number 1 po ang professionals on the front line of e-commerce, electronic commerce. Number 2, retail. Number 3, specialized medical professional. Sa United Arab Emirates, yuman po, specialized medical professionals sa number 1. Number 2, digital content freelancers. Number 3, healthcare supporting staff. Kung susumadaon ta po ini, halimbawa digdi sa Southeast Asia, kasabay po ang Indonesia, Malaysia, the Philippines, and Thailand. Ang nanginginot po digdi is digital content freelancers. Number 2, data analyst. Number 3, software and engineering roles. So yan po nagkakawat dyan sa tulong iyan ang 3 top jobs sa bilog na kinaban. Education, medical, and digital engineering or digital technology, no? So masasabutan niya to kung tata kaipuhan niya to kaipuhan kang kinaban ini mga healthcare workers because
ang sa tuya po bagang healthcare system, sain man po sa kinaba, na-overwhelm kang COVID. Pag sinabing na-overwhelm, garo na, natagal po na dahil kinaya, dahil na-akomodar. Ang volume kang pasyente, na apektado po kang COVID. Kaya ngunyan, since the novel coronavirus began spreading its noxious tendrils around the world, hospitals and other medical institutions have scrambled. Biyuda tabi na nagsurukamang. Biyong nagkakamang, tangani makahanap din mga doctors, nurses, as in mga paramedics. Kaya ini pong paghanap din mga healthcare workers, yun po ang number 1 in category as far as the top 3 jobs na kaipuan po sa bilog na kinabang. Medical, frontline or specialized medical professionals, ini po ang top 3 emerging job categories sa siyam po na nasyon sa bilog na kinabang. Ang ikadua, ini pong e-commerce. Digdi bagatabi sa tuya sa Pilipinas, nariparo nindo na, dahil naman bagatabi nagpapara pasiriring sa mga opisina, sa mga tindahan, sa mga mall, sa mga nagtatrabaho dyan, kundi yaon na sa arong ninda nagtatrabaho, di ba? Sa pigapo nindang work from home. Sa panahon kang pandemic, kaya baga, na-confine sa tao sa saindang mga harong. Nangyari nga ni baga, kung sa indo pong naririparo, garo ang naging karelasyon na sa nanyato. So mga delivery drivers baga ba ko, iyo Kuya Nalds, so mga nagdi-deliver, grocery, pigdi-deliver na. Ano pa, mga pagkaon. Kung anong pangangaipo tabaga, pigdi-deliver na sana dyan sa puertahan niya to. Kaya ini pong negosyong ini, nasa ikadua pong kategorya. So yan po ang pigaapod na e-commerce. Kasi ini po mga door delivering ini, pag una niya to kani, simple sana. Pero yan po may mga backup systems iyan na kung saan kaipuhan ining mga iguan in skills on computer or ining internet or ini pong digital technology. Maski nga ni baga sa Meralco, so aki ko nasa Meralco. Dahil naman nagre-report duman tabi Kuya Nald sa opisina ninda sa Ortigas. Dahil pa nga ninailing personalan sayang manager. Puro na sa nabaga nasa atubangan kan computer. So ani ko ikatulo tabi ini pong competition o ang paglangkaw po nin pangangaipo digdi po sa mga edukador. Dati bagatabi ang mga in demand na mga educators dumampo sa Italy, sa Spain, sa Netherlands, etc. etc. Ito po yung mga classroom teachers, mga professors, principals, academic instructors, administrators. Dahil po kang panahon na ito, yaong pasupiga apod bagang module o face-to-face na pagtuturo kay po ang kaning mga classroom teachers. Kaya ngunyan baga, kan magkaigwanin pandemic, digital na baga ang classroom, di ba? Virtual, virtual classrooms. Na yun po ang education, bagong education reality, na iyon man po ang nagbusol, tangani po mga iponin mga tutors. Yung tutors tangani pong tabangan sa mga estudyante na dahil na po nakaka-attender duman sa saindang mga classrooms, dahil na nakakapasiring duman sa libraries, sa mga science labs, as in huli kay nitabi, sinda po nagiging struggling learners or those left behind.
Kaya kaipuan kaining mga tutors ngunyan na igwa po ni na skills, very specific skills such as curriculum development, classroom management, lesson planning, and ever so important these days, ini pong e-learning. Maski sa edukasyon baga, maski sa tutorial, kay puan ining e-learning. So, yan po ang nagkapira sa mga in-demand ngunya na mga trabaho. Bako lang sa Pilipinas, kundi sa abroad. Yaon pa dyan yung mga content creators, mga vloggers. Dahil nga ni sa inibagang dahil naman nangangaipon na magparapasiriring pa sa mga istasyon kan telebisyon, istasyon kan radyo, kaya duminakulon baga. So ano po kabi ka ni Kuya Nalds, inibagang so mga maski yaong ka sana sa gilid kan sa imong kwarto, pwede ka na mag podcast. Iyo, podcast o podcast. Siring man po ang mga coaches. Aday naman sila nagapasiriring diyan sa mga gym, kundi through virtual meetings with the players. Kaya kaipuhan man ang sa inda pong kabatiran o kaaraman, digdi po sa digital technology or education. Oy, kumusta pala ang sa kuya pong amigo? Amigo ko dyan sa Bunga. Dyan po sa Pawa, Manito Albay. Si Inso Martisio. Naramdaman ko ni si Inso Martisio kanaki pa ako. Yun ni ang tatao sa kuya ni na pagkaon. Anaki baga kun minsan maski kagmunaan sa imong kaunon diyan sa lamisa sa plato, minsan dai pa man nagrani kaya bukod-bukod daw kay niyo ni Inso tanganing magkaon. Salamat tabi Inso. Asin sa pamilya mo diyan sa Bunga, Pawa, Manito Albay. Maray na hapon sa indo diyan. Ibiyo unta naman dumang kay Manay Pas Martisio, duman sa ano ngaran kay niyo, duman sa Malangto. No, di na route na so transistor radio kay ni Manay Pas. Garo sa cellphone na lang ini nagdadangog. So, yan po ang sa tuya pong pagurlay-ulay ngunyan na anbot sabihin man sa nakay niyo, yung pinagbubusol po ni Congressman Joey na focus o pagtaunin atensyon duman sa mga technical vocational education and training, igwa po nin basihan. Kasi nahiling tadigdi sa sarong survey, international survey, na ang kinaaban, iyon na po ini ang aharagad, pigharanap na mga trabaho, tangani po na maihanda taman ang satuya pong mga namamanwaan, mga kaagian, asin mga estudyantes niya to, na bako lang duman sa 4-year diploma courses or degrees ang sa inda pong option, kundi igwa man sindanin mapipilian na kurso na kung sain in demand man ngunyan sa bilog na kinaban. So yan po, nailing niya to bagaan na importansya kan lalo na kung ang TESDA maging saro na pong cabinet department. Tanganing mafokusan iniong bagay na iniyo na ultimately, in the very end, iyo po ini ang saro sa masalo. Masalo kan sa tuya pong mga yaon dyan sa working class na makapagpuon giraray after kay niong pandemic na iniyo. Diba? Takay po ang tayo niyo na magkaiguan in employment ang mga kaymanwan niya to because nalugmok nga ni kita. Ang sa tuyang kabuhayan, nalugmok during the pandemic. So, tama-tama, napapanahon and tama ang focus.
this time for Africa. Samina, mina, eh, waka, waka, eh, samina, mina, sakalegwa, anawa, samina, mina, eh, waka, waka, eh, samina, mina, sakalegwa, this time for Africa. Bueno, inabot na kita kan sa tuya pong paramayantras na pamamaaram. Sa masunod na Webes, pag-ulay-ulayan niya ito ini pong Budget Modernization Bill na ipig-file ni Congressman Salceda duman po sa House of Representatives. Budget Modernization Bill. Sa masunod na Webes, apit sa 29 kan Abril. Tangaran sa liwat ni Congressman Joey Sarte Salceda, kanikaduang sa distrito kang probinsya ni Nalbay. Tangaran dyan ni Kuya Nalds Baldo sa control. Asin man pagiriba dyan sa 2D Congressional Office. Maray na pun palan kay Kagawad Saldi Dalde. Ako po si Councilor Nong Dawal kan Manito, nagsasabing mapasaindoan ka to ninunganin kagurangnan. Paaram, bye-bye, I love you so much. Sa indung nadangog ang programang Tudi sa GB. Ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Webes asin Sabado alas 4 nin hapon. Digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay.